Ia, au rogoca ni ko qoroka tu na noa Wainibuka. Io, dua na siganisucu, dua na gone, nona siganisucu yabaki dua. Sa dina. Lai sureti tu kina. Au lai rabeta sara tu ga na me drau yaqona e rua na turaga bete. Sa dina. Vinaka vakalevu, Mike. Io, kemuni na iraberabe kei vuravura. Io, au na noqu itutu vakavanua ya, au dau rabeta na yaqona. Sa dina. O iko nomu itutu vakavanua na cava? E, au mo rabeta koya rabe. Wow. Qori ra veiraberabeti, na veiraberabeti. Au na vakabula tiko yani vei Father Soane, right, vata kei na vei Father Joe, kei kemuni kece sara na gonevuli o ni veiqaravi tiko mai na koronivuli ni veivakarautaki, right, mai Chevelia, mai Wainadoi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Dou sa bula vinaka tale ga na vuvale na Brown family mai Wainibula. Io. Sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, ena program qo na Dredre Ga Mo Cegu. Bila levu, bila levu, bila levu. Au raica na soko na bogi via voravora vakalailai vei au. Io. Niu rabeta tiko e rua na turaga bete. Au sa tatau o Father Soane. Oi. Sa qai vo tiko mai dua. Rabe oti, rabe tale. Sega, oi. Na, me sega ni cakacaka. Qai maka na vica. Sa 11 na kaloko, au sa tukuna vei Father Joe. Au sa tukuna vei koya, raica. O yau vakalailai saka ga qo, au sa na gole. Tukuna o koya, sega ni rawa ni o gole. O cei na qai tatautaki au, niu sa na vakarau gole. Io. Au sa vaqo, au sa vakila na ilakolako qo. Na noqu bula sa vinaka mai oti. Sa vaka me dredre mai vei au na itosotoso qo, Father. Ko na italanoa, ko na turaga ko a qase mai Raiwaqa. Io, io, io. Qo sa dua tani ni maca na noa. Io. Na kaukauwa ni mateni tale ko na turaga qo, handstand mai Wainibula kina. Oi, me lolo ko se me ko sa tukuna vei Father Joe. Na idrekidreki qo, sa ganita ga me dreketa na wase. Qai dua na gone ko lose tiko na noa. Io, io, io. Au, niu raica tu ni vaka na bese ni yaqona keitou gunuva tiko, sega vakadua ni lutu ira, sa tuki oti tu, e. Sa dina. Sinai tu ga. Au sa lai raica na 11. Io. Sa vaka me lala mai na vanua keitou tiko kina, e. Io. Au sa seki na laini vuka, vakamaloutaka na lose, cegu mada. Na qai vakatau tiko vei Father, ke sa tukuna o koya me lose tale, qai lose tale. Lose tale, io. Okay. Vakalailai sa maca tiko na bese ni ko tiko vaqo i liu ko keitou gunuva tiko. Right. Sa kana ko sa matanivanua, oi. Sa vakacava tiko na ka sa vaka tiko. Sa ko tiko ya. Sa vaqo, au sa tarova saka tiko me cegu mada na lose. Baleta ni sa bogi levu na vanua, o raica tale. E cava, o iko Father? Tukuna vei Father me tao tale na gone. Sa qai. Ya gone na job nei matanivanua. Io, io, io. Sa dabe tiko turaga, o koya na raica tiko na ka e yaco tiko. Io. O koya me na vakatulewataka tiko, right, sa tatautaki nona turaga. Qori vaka ga ko na boya, o iko dau qito, io, cava nomu itutu, matanivanua. Baleta ni o Father, ni o Father mada ga. Io, io. Qai tagi tiko ni vaqo, sa vakanaka tiko me vakalalai. Io, io, io. Koya au sa mani raica tiko na lose ni sa qai tiko ga mai. Io. Levu, levu na sote, fensi, fensi. Au sa, fensi nona sote. Au sa vaqo, cegu mada, cegu mada. Cegu mada na lose. Ubia mada. Qai 11 na kaloko. Au qai 11 na kaloko, au sa teri vakamomo me tatautaki o Father. Io, sa tatau. Au sa tatautaki au tale. Ai, tu ga tu ga mo ni davui. Sa davui o Father. Io, dua noqu taro. Io. Na gauna cava iko tekivu kina, na gauna cava iko cava kina? Suka na Dredre Ga Mo Cegu, nona noa. Suka ga na Dredre Mo Cegu ya, io, veimama ni 7. Right. Veimama ni 7 keitou sa kuita. Vakasawa. Kei na 11. Kei na 11. Mo, the next time, ko sa gunu vai, ko sa malumalumu na yagomu, tovolea mo vaka e dua noqu tavale. Io, io, io. Dua na aua, dua na bonbon. Kena ibalebale, veimama ni 7 ke calculate-taka, veimama ni 7 kei na 11, veimama ni 7, 8, 9, 10, 11. Va na bon, lima. Lima. Right. Ni se bera ni cava ko na matai ni bonbon. Io, io. Karua ni bonbon sa Karua ni bonbon sa cabai. Vacava na kena dredre? Qai oti ni bilo sa so na ena, sa sega ni rawa ni gunu iko, baleta na cava? Sa cobo kei vitu beka na karua ni bonbon, sa cobo kei tu. Ia na kena dredre. Kena dredre, qai mamai vale, o sa moce tu kina. Wara me waqaqa qasi. Turaga kei na marama, qo na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Da rogoca mada e vica na itutu na veivuke qo. Keitou na qai lesu vei kemuni.